Dame ni debata na sumurung sian salu na roha, ima na mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dia mua kadongan na hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus nuaing tajalo mahatani debata nagabe barita nauli ima sian Filipi bidu obat ayat sada rodi ayat pitu. Dia mua kadongan na hinaholongan molo adong parjahat mangulahon hajahatonna dungi tarhurung maibana na biasa doi dohonon ala ni hajaton na ibana tarhurung alai molo adong na tarhurung ala ni ulaon na dinggan ala ni barita nauli tentu hal na luar biasa nami dohonon. Dia mau kadongan songonima namasa di si Paulus. Na tarhurung do ibana di utarom ima alana pararaton barita nauli alani asa marhamu bau ni rohado akahalak naso manada debata HP ikon tarhurung maibana alaja ngamangabati semangat ni si Paulus ngangpe tarhurung dagingna alai todina tokongdo maritahon barita nawuri tokongdo pabuahon akan adenggan tu salut halak. Dia mua kadongan alani naing takasata hatani debata dihita asa adong si piawoni rohatta na parcolo didok nama biar dohuria Filipi alani pangalilion alani tekanan alani intimidasi ni halak tu halak Kristen polado deba sian nasida adong natarhuru kinohoni madia mua kadongan didok si Paulus dia sada didok marsi hoho mahamu di bagasan Tuhani. Bila orang Kristen selalu mendapat serangan, selalu mendapat tekanan dari orang lain, satu hal yang dia lakukan adalah seperti yang dikatakan berdirilah teguh, jangan goyah, giatlah selalu di dalam pekerjaan Tuhan, sebab kamu tahu bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan jerih payahmu tidak sia-sia. Berdirilah teguh. Buasa didok si Paulus somoni ala dong debasya nasida nagabe murtad adong sian nasida namulak museng tugamona nasoma adong nasida nama biar nabunglon alai las adong do sian nasida na manoktong porsea di debata dia mau kadongan puasa didok si Paulus songoni ala adong keyakinanna dan dipasobu debata akan hinahulongan dan dipasobu debata akan pinilna tangan Tuhan akan menolong menjaga
dan kerajaannya akan tetap selama-lamanya. Ima na barjolo si piabota sian turpukon. Molo adong siya kita na mangadopi songon na niadopan ni halak Pilipi. Isarani di padau hita siang parsauran, di papulik hita, di bulli hita, alai naing ma marsi hohop mahamu di bagasan Tuhani. Nabaduahon di hamua kadongan diapoi si Paulus dodongan na Saulaon isemai ima si Eudia Sinteke Sunsurgos si Clement do nana asing asa nasida di bagasan sadani roha laho marsi rupu-rupan unang marsi bulak-bulatan unang maasing-asing pangajaran alay nang ma hasadani tarida di ngolu ni aka naporseya. Hidup orang percaya senantiasa harus di dalam kesatuan, di dalam kasih, di dalam pengharapan. Bila di dalam diri orang percaya, orang Kristen, nunga masih sikutan, nunga masih atan, nunga masih bulan-bulan, laos ido mabain gabe marserak ma halak na porseya. Dia mau kadongan na patuluhon sian turpukon nang pe situasi ancaman pangalileon na niadopan di ruas nyuria alai marhite ayat opat didok si Paulus do asa manok tong ma marlas ni roha nasida. Lapatanna senantiasa hidup dalam sukacita. Alana lasni roha ido gogo, ido kekuatan niakana porsia. Buasa didok si Pauluson marlasni roha mamu. Molo marlasni roha dang adong di si ungut-ungut, dang adong si parbadan, dang adong di si parbulaton, alai marlasni roha di ulama ulau nabe di bagasan lasni roha. Asamolo didok si Paulus songoni lasni roha ikondo tubuh sian bagasan di rohani jol. Bukan dari luar diri manusia itu, bukan. Sukacita yang terbesar, kegembiraan itu lahir dari dalam diri manusia. Alanima didok si Paulus molo marlasni roha dan alani halak nasing ido gogo ido halweon dia kana porsia dia mua kadongan natoluima nakin nagabe si popota suku-suku nuaik buasama kita maol marlasni roha di nguluta. Mengapa ada banyak manusia tidak mampu hidup bersukacita? Ala memang pagudak kudu akasarat tabain di bagasan nguluta. Ta pagudak kuma tabain akasarat di bagasan nguluta. Doi masa di ngulutta dia mua kadongan marlas ni roha molo
nunga marhasotan sude akada danaki marrasiroha molo yana koniba masuk gabe pegawai negeri marrasiroha molo banyak sekali kita mendaftarkan sesuatu yang menjadi sukacita bagi kita, sehingga apabila hal itu tidak terjadi maka sukacita tidak ada di dalam diri kita. Dia mua kadongan sapur siap puasa di doksi Paulus adong dope jolma namaol marlas niroha di bagasan Buddha. Memang dalam kenyataannya gudang do halak songon yete. Nangpe si pata gudang do ditawarkan televisi aka lawak-lawak aka guyonan olo do si pata lasso mekel hita. Alaniha ala di bagasan rohaido aka pojok niroha aka si pikiran do nakanas ido benang dok las niroha yang sejati adalah timbul dari diri orang percaya mololas rohata ahape natauda bulas di mololas rohata ikanasin penatarlang boy doi hirajagan nuai persoalan na boy doi hita marlas niroha mampukah kita menciptakan sukacita di dalam hati kita molo dung marlas niroha hita ikon tok tong mahita mamaritahon barita nunga jonok Tuhani patudu kamuma habasarmuna marhite-hite halabohon tidak mudah tersinggung terbuka tidak mempertahankan hak dan saguru didok doakan as. Orang-orang yang bersukacita di dalam hidupnya, dia akan menunjukkan bagaimana sikap perbuatan yang baik. Dia mua kadungan napar pudima. Ahado nama baik kita dan marlas niro. Apakah yang membuat atau yang menyebabkan sehingga kita tidak mampu bersukacita? Ima holso jod naido holso niroha ido nasai berkembang di ngolita. Sidung pitamangan misalnya hudul hita terasi saya tak pikir buado aduan ngulunami buado gelekon buado parsekolan buado parkarejuan niamata. Seringkali manusia memberikan waktunya untuk mengkhawatirkan sesuatu di dalam hidupnya. Alanima dia mau kadongan di ayat onom di dok unang holso kamu agia aha. Jangan kamu khawatirkan akan sesuatu. Molo di dok si Paulus songoni namar lapatan adong do debata natuk mangurbita adong do jalan keluar ainunga di parade debata
sude nasa dingulta idamu meda holan di toppa de bata portibion nunga di parade sandang paman pangan lapang kerja nunga sikop di parade di bata do tujuan asa unang holsoan do zolmai alai dalam kenyataan holso ido menjadi peringkat pertama di dalam kehidupan kita. Kita selalu khawatir, kita sering tidak mengandalkan Tuhan di dalam kehidupan kita. Alanima dihamua kadongan minggu ta sadarion madok minggu rogate didok dia onomi sadok paboto kamu matu debata pangidua muna marhite hizetangia dot elek-elek mardongan mauliate. Jadi resepnya adalah berdoa martangi yang tu debata taingok ma songon sijona nakin di epistelta martangi yang do ibana dukon na ditakut debata ibana dukon na di bagasan butuan ihan ibana didok ibana do hira di perbiguan do nguluk hira dihamatian do nguluk gabe diingot ibana ma debata di bagasan butuhan ihani hamua kadongan naing masongoni nguluta dengan doa kita yakin bahwa Tuhan memberikan apa yang terbaik menurut ukuran Allah. Songoni edeni napo sebelumnya yakin. Bila kita yakin Tuhan akan memberikan. Persoalannya, apakah kita masih yakin dengan pertolongan Tuhan? Odo dia mau kadongan marhiti minggu saderion namargoa rogate asa martangyang molo dumboy hita marlas ni roha jala dango soabe pastima diayak pitui dame diri batana sumurung sian salu roh maka akan timbullah kedamaian di dalam hidup manusia. Jika rasa khawatir, rasa takut itu sudah kita hilangkan, maka damai sejahtera Allah, damai diri batado, na bertindak, na mengawal, na menjaga roha, nang ate-ateta, dan olo behita ditaluhon roha biari roha also do aka godan nas atong gabi halak si partang yang mehita nama ngasahon gogo do wason ibata amin.